Наоружи ги песните како пушки, со Маја Ранеш. Наоружи ги песните како пушки, географијата на војната те повикува да се бориш. Непријателот не знае за знаци, контразнаци, бои, сигнали, символи. Наоружи ги песните како пушки. Секој момент е натоварен со бомби, куршуми, експлозии, звуци на смртта. Војната и смртта не следат правила. Можеш да ги претвориш твоите страници во бели знамења илјадапати. Само не голтај ги зборовите за молчана. Наоружи ги твоите песни, твоето тело, твоите мисли како пиштоли. Се креваат војните училишта во тебе. Може би ти си следната. Препев Душица Лазова. Арматосни këngët si të jem pushka, со Маја Ранеш. Armatosni këngët si të jem pushka. Gjeografia e luftës të thërret për të luftuar. Armiku nuk njeh shenja, kundër shenja, gjyra, sinjale, simbole. Armatosni këngët si të jem pushka. Çdo moment është i ngarkuar me bomba, plumba, eksplozive, tinguj të vdekjes. Vdekja dhe lufta nuk ndjekin rregulla. Mund t'i transformosh faqet tuaja në flamuj të bardhë. Një më herë, vetëm mos i gëlltit fjalët e tua, i heshtur. Armatosi këngët tuaja, trupin tënd, mendimet tuaja, si pistoleta. Shkollat ushtarake po rriten në ty, ndoshta ti e ke rallën. Përgatitje Gjejlan Veliu. Песна од Надија Анџуман. Немам желба да прозборам. Зашто да пеам? Јас, која сум мразена од животот, нема разлика дали ќе се пее или не. Зошто да зборувам за сладост кога чувствувам горчина? О гозба на угнетувачот зачука во мојата уста. Немам придружник во животот, за кого да бидам речита. Нема разлика дали ќе се збори, смее, умира или биде. Јас и мојата напната осаменост, со тага и жал родена за ништожност, мојата уста треба да биде запечатена. О, моето срце треба да знае за пролетта и кога е време да се слави. Но што да правам со заробеново крило што не ми дозволува да полетам? Предолго молчев, но никогаш не ја заборавив мелодијата. Секој момент ги шепотам песните од моето срце, подсетувајќи се себе си на денот кога ќе го скршам овој кафес, кога ќе полетам од оваа осаменост, ќе пеам како меланхолик. Јас не сум слаба топола да се потресе од секој ветер, јас сум афганистанка. Има смисла само да оплакувам. Препев Јована Давидкова. Poezia Nadia Anjuman. Nuk kam dëshirë gojen të hap. Për çka të këndoj? Unë, e cila jam e yryer nga jeta, nuk bën dallim a këndoj apo nuk këndoj. Pse të flas ëmbël kur ndjej të hillurën? Oh, festa e Tiranit trokit në gojen time. Nuk kam shoqërues në jetë. Për këtë jem e ëmbël. Nuk dallon asgjë nëse flas apo qesh, a do vdes, a do mbes. Unë dhe vetmia ime e tendosur me pikëdhime trishtim. Unë që jam lindur për asgjë, goja ime duhet të vulloset. Oh, zemra ime duhet të di për pranverën dhe kur është koha për të festuar. Por çfarë të bëni me një krah të robëruar? Çfarë nuk më le të ngrihem? Shumë gjatë kam heshtur, por nuk e harova kur melodin, i pëshpëris çdo moment këngët e zemrës sime. Duke ja kujtuar vetes ditën kur të thyej këtë kafas, kur do të fluturoj nga kjo vetmi, unë do të këndoj si një melankolik. Unë nuk jam plep i dobët që tundet nga çdo erë. Unë jam afgane. Ka kuptim vetëm të vajtoj. Përgatitje Afie Sherifi dhe Idris Ibrahimi. Светлосини сеќавања Надија Анџуман. Овие прогонети на планината на заборавот. Отие ваши накитени имиња што дремат во калливата тишина. Отие избришани сеќавања, вашите светлосини сеќавања што се брануваат во морето на исчезнување. Каде се бистрите потоци во кои се слеваат вашите мисли? Чија ли граблива рака ја оттргна златната јатка од вашите соништа? Во оваа бура која носи угнетување. Каде отида вашиот брод, вашиот Сребреников месечен брод? По оваа горшлива студенина која раѓа смрт, ако морето се смири, ако облакот ги ослободи грудките заплеткани во срцето, ако младата ноќ донесе љубов, насмевнете се. Ако планината омекне и во расплод за зелени расцветајте. Можеби тогаш едно од вашите имења, таму над височините ќе светне како сонце. Дали та ложењето сеќавања,
Светло-сини сеќавања во очите на рибите уморни од поплави и уплашени од суровиот порој, ќе се претвори во одрас на надеж. О, вие прогонети на планината на заборавот. Препев Анита Попова. Kujtimin ngjyra kaltër e qelur. Nadia A. Newman. O ju të syrgjënosur në malin e Haresës, o ju emrat e praruara, që koteni në baltën e heshtjes, o kujtimet e zhdukura, kujtimet tuaja ngjyra qielli, që valojnë në detin e zhdukjes. Ku është përroji i pastër i mendimeve tuaja? Cila dorë hajdute pleçkiti statujën e artë të ëndrave tuaja? Në këtë stuhi që lind shtypjen, ku ka shkuar anija juaj, anija e qetë e argjent e hënës? Pas këtij të ftohti të hillur që lind vdekjen, nëse deti që të sohet, nëse ret lëshojnë nyjet e pikëdhimit të zemrës, nëse zonjusha e dritës së hënës sjell dashuri, ofron një buzëqeshje, nëse mali zbut zemrën e tij, zbukurohet me të gjelbër, bëhet frytlënës. A do të bëhen një nga emrat tuaja bimajat, i ndritshëm si dielli? A do të ngrihen kujtimet tuaja ngjyra kaltër e qelur? Në sytë e peshqve të lodhur nga përmbytjet dhe të frikësuara nga shiu i shtypjes, të bëhen një pasqyrim shprese, o mërgimtar të malit të Haresës. Përgatitje Patos Grubi. Безгласен крик Надија Анџуман. Звукот на зелените чекори е дождот. Ене ги, доаѓаат од патот, жедни души и правливи здолништа, донесени од пустината. Здивот им гори, помешан со фата моргана. Устите им се суви и покриени со прашина. Ене ги доаѓаат од патот, со измачени тела, девојки израснати на болка. Радоста ги напуштила нивните лица. Срцата им се стари и напукнати. Не се појавува насмевката на мрачните океани на нивните усни, ниту пак солза извира од сувите корита на нивните очи. О Боже, зарем може да не дознаам дали нивните безгласни крици допираат до облаците, до засводените небеса? Звукот на зелените чекори е дождот. Препев Нина Раповска. Një britmë e heshtur. Nadia A. Newman. Tingulli i hapave të gjelbër është shiu. Ja ku janë, vinë nga rruga, shpirtërët të etur dhe funde të pluhosura të sjell nga shkretëria. Fryma e tyre digjet e përzier me fatamorgan, goja e tyre është e thatë dhe e mbuluar me pluhur. Ja ku janë, vinë nga rruga, me trupa të munduara, vajza të rritura mbi dhimbje. Gëzimi i braktis fytyrat e tyre, zemrat e tyre janë të vjetra dhe të plasëritura. Asnjë buzëqeshje nuk duket në oqeanet e errëta në buzët e tyre. Asnjë lot nuk buron nga lugjet e thata të syve të tyre. O Zot, vallmundet të mos e di nëse britmat e tyre pas zë arrijnë deri te ret në qiet e harkuar. Tingulli i hapave të gjelbër është shiu. Përgatitje Gjejlan Veliu. Пламени од Лейла Сарахат Рушани. Пламените што ги проголтаа куќите беа црвени и оставија пепел. Крвта што ја пролеа и историја на годишниот календар е уште црвена. Есенското лисје, мрачната боја на зајди сонцето беа црвени. Црвени, дури и боите на моите кошмари се сите црвени, црвени, црвени. Препев Тијана Алваџиовска. Flako. Leila Sarahat Roshani. Flakët që i përpin shtëpit ishin të kuqe dhe i lan ato të shkëmbuara. Gjakun që e derdhan në kalendarin e vitit është ende i kuq. Janë ende të kuqe edhe gjethet e vjeshtës. Ngjyra e zymt e perëndimit të diellit. Janë të kuqe edhe ngjyrat e makthave të mia. Të gjitha janë të kuqe, të kuqe. Përgatiti Afie Sherifi. Зависна од осаменост, Лейла Сарахат Рушани. Нема да дојдеш, ти нема да дојдеш, каде што изворот ми е толку испразнет од звукот на дишењето, од ластовици. Ноќта е полна со ништост. Не, ноќта е полна со густ страф, ноќта е полна со поезијата на молкот, ноќта е полна со мрморот на молкот.
Нема да дојдеш, ти нема да дојдеш. Ноќта е како лагуна, во чија длабочина срцето ми скапува бавно, бавно, бавно. Им завидував, на ластовиците влюбени во летањето. Ах, колку многу љубам да летам, но невидлива жица долга колку времето ми го заробила крилото. Ноќта е зависна од својот мрак, а јас од мојата осаменост. Ти не знаеш што значи да се биде зависна од осаменост. Ти не знаеш, ти нема да дојдеш. Препев Филипа Сара Попова. Evarur Gavetmia, Leila Sarahat Rushani. Ti nuk do të vish. Ti nuk do të vish. Ku burimi im është aq i zbrazët, nga tingulli i frymëmarrjes së dallëndysheve. Nata është plot asgjësi. Jo, nata është plot frikë të dendur. Nata është plot me poezinë e heshtjes. Nata është plot me shpërimën e heshtjes. Ti nuk do të vish. Ti nuk do të vish. Nata është si një lagun në thellësinë e së cilës më kalbet zemra, ngadal, ngadal, ngadal. I lakmoja dallëndyshet që e dëshironjën fluturimin. Oh, sa shumë dua të fluturoj, për një tel i padukshëm, i gjatë, aq sa vetë koha më ka lidhur krahun. Nata është e varur nga errësia e saj, e unë nga vetmia ime. Ti nuk e di, çdo të thotë të varesh nga vetmia. Ti nuk e di, ti nuk do të vish. Përgatitje Patos Grubi. Љубов, Рабија Балхи. Лажна мрежа љубовта ми сплете, сиот мој напор залуден е веќе. Јавајки го тој ајгар не знаев дека помалку ќе слуша што посилно го влечам. Љубов, океанот бескрајно широк, кај што се дави и мудрец и чирак. Само тој што навистина е влюбен, љуби до крајот на животот блуден. Ти личи ли грдо, ти мисли го заарно. Отров касни, а шекер вкуси стварно. Препев Марија Арсенкова. Dëshuria, Rabia Balhi. Dëshuria më ka thurur një rjetë të rejshëm, të gjitha përpjekjet e mia të kota, duke e kalëruar këtë hamshor. Nuk e dija se sa më fort ti tërhiqja frerët, aq më pak vërehej. Dëshuria, një oqean pa kufi, ku përmbytet edhe njeriu i urtë, edhe fillestari. Bet ai që është i vërtet i dëshiruar, dëshiron deri në fund të jetës së shfrenuar. Nëse të duket i shëmtuar, mendoje si të miqësuar, pi helm e shijon sheqerin e ëmbël. Përgatitje Afia Sherifi, Idris Ibrahimi. Онаму кај што љубовта е лага. За Зармина, Рахила Муска. Те барам, камен си. Еден ден ти ќе ме бараш и ќе сватиш дека ме нема, Зармина. На половина пат околу светот и немам видено страстна девојка. Плачам за тебе, Зармина. Ти го извикувам името. Ако песната е молитва, се молам душата да ти лета среќна, слободно, преку смртта ослободена од сета оваа опасност, догма и страф. Не мора веќе да се покоруваш на зборови што се надеваше дека ќе те спасат, ниту пак да ги чувствуваш тупаниците на собствените браќа, кои те тепаа само зашто се осмели да зборуваш за осаменоста и копнежот за нешто што допрва треба да дојде. За секое девојче во Авганистан што уште не е родено. Препев Ивана Цветанова. Ku dëshuria është një gënjeshtër. Për Zarminën, Rahila Muska. Tëras, ti e gur. Një ditë do të shikosh dhe do të zbulosh që s'jam më, Zarmina. Në gjysëm të rrugës anë kënd botës, nuk kam parë vajzë të zjarrt. Qaj për ty, Zarmina, tëras, emrin tënd. Nëse poezia është një lutje, lutem që shpirti yt të fluturojë lumtur, i lirë, i çliruar nga vdekja, nga çdo rrezik, dogmë dhe frikë, të mos jesh më e përkulur për fjalët që shpresoje të të shpëtonin, as të ndjesh grushtet e vëllezërve të tu duke të rahur, për guximin të flasësh për vetmin dhe madhin tënd për diçka që ende nuk ka ardhur, për çdo vajzë në Afganistan që ende nuk ka lindur. Përgatitje Patos Grubi. Само не афганистанска жена, Рожа. Би сакала да сум што било на светот, само не жена. Би можела да бидам папагал, би можела да бидам овца, би можела да бидам срна или врапче што живее на дрво, само не афганистанска жена.
Би можела да бидам турска дама со нежен брат што ќе ме поведе за дланка. Би можела да бидам таџикистанка, или би можела да бидам иранка, или би можела да бидам арапка, со маж што би ми кажувал дека сум убава. Но јас сум афганистанска жена. Кога се работи за потреба, јас сум секогаш тука. Кога се работи за ризик, јас стојам пред него. Кога има тага, јас ја грабам. Кога се работи за права, јас стојам зад нив. Моќта е право, а јас сум жена. Секогаш сама, секогаш пример за слабост, рамената ми се тешки со товарот на болката. Кога сакам да зборувам, мојот јазик е обвинуван, мојот глас нанесува болка. Луди уши не ме поднесуваат, рацете ми се бескорисни. Не можам да направам ништо со моите глупави нозе. Одам без дестинација. До кога ќе мора да прифаќам да страдам? Кога природата ќе ме го најави ослободувањето? Каде е куќата на правдата? Кој ми ја напиша судбината? Кажете му, кажете му, кажете му. Би сакала да сум што било на светот, само не жена, само не афганистанска жена. Препев Марија Ангеловска. Vetëm gruas afgane. Roja. Do të doja të isha çdo gjë në këtë botë, por jo grua. Mund të isha ndonjë papagall apo ndonjë dele. Mund të isha drenush ose ndonjë harabel që jeton mbi një pemë, por jo një grua afgane. Mund të isha ndonjë zonjë turke me një vëlla të sjellshëm që do më mbante fort dorën. Mund të isha tagjike apo iraniane, ose mund të isha arabe me një burr që do më tregonte se jam e bukur, por unë jam grua afgane. Kur nevojitem, gjithnjë qëndroj aty pranë, në rast rreziku, i qëndroj pranë, kur ka dhimbjen, e kaploj atë, kur flitet për të drejta, i mbështes ato. Fuqia është drejtësia, por unë jam grua, gjithmonë e vetme, gjithmonë shembull dobësie, e krahët më janë rënduar me peshën e dhimbjes. Kur duan të flas, gjuha ime pëjësohet, zëri im shkakton dhimbje, veshët e çmendur nuk më durojnë dot, duart e mia janë në kot fare. S'mund të bëj asgjë, as edhe me këto këmbët e mia budallaqe, po ec sipas një destinacion. Deri kur unë duhet të pranoj të vuaj? Kur do të shpall natyra lirin time? Ku e ka shtëpin drejtësia? Kush e shkruajti fatin tim? Tregoji atij, tregoji atij, tregoji atij, se do të doja të isha çdo gjë në natyrë, por jo një grua afgane. Përgatitje Afie Sherifi. Никогаш не се враќам. Мина Кешвар Камал. Јас сум жена пробудена од пепелта на изгорените деца. Се издигнав и бура се сторив. Од браздите на братовата крв се издигнав. Гневот на нацијата ми вдахна сила. Селата ми срушени и изгорени ми родија омраза за душманот. Јас сум жена пробудена. Патот мој го најдов и никогаш не се враќам. Ги отворив затворените врати на неукоста. Се збогував со сите златни алки. О, сонароднику, не сум тоа што бев. Јас сум жена пробудена. Патот мој го најдов и никогаш не се враќам. Сум видела боси, заталкани, бездомни деца. Сум видела невести со свежа хена во тажачка облека. Сум видела како огромните затворски ѕидови со своите незаситени стомаци слободата ја голтаат. Се преродив сред еповите за отпорот и храброста. Песната на слободата ја учев од последните здивови сред брановите на крв и победа. О, сонароднику, о, брату, за слаба и немоќна веќе не ме сметај. Со сета моја сила со тебе сум на патот за ослободување на мојата земја. Мојот глас се споил со тој најлјадници издигнати жени. Моите тупаници се стиснати со тие најлјадници сонародници. Со тебе се издигнав кон патот на мојата нација, да ставам крај на сите страдања, сите пранги на робство. О, сонароднику, о, брату, не сум тоа што бев. Јас сум жена пробудена. Патот мој го најдов и никогаш не се враќам. Препев Викторија Илиовска. Unë, kur do të kthehem, Mina Keshvar Kamal. Unë jam gruaja e zgjuar, jam ngritur dhe jam bërstuhi përmes hirit të fëmijëve të mi të djegur. Jam ngritur nga rjedhat e gjakut të vëllait tim. Zemërimi i kombit tim më ka fuqizuar. Fshatrat e mia të shkëtëruara e të djegura më mbushin me urrejtje ndaj dushmanit.
Unë jam gruaja e zgjuar. Kam gjetur rrugën time dhe kur s'do të kthehem, kam hapur dyert e mbyllura të ignorancës. U kam thënë lëmtumir të gjithë bulizyqeve të ardhë. Oh, bashkëkombësi im, nuk jam më ajo që isha. Unë jam gruaja që është zgjuar. Kam gjetur rrugën time dhe kur s'do të kthehem, kam parë fëmijë duke bredhur, këmbëzbathur dhe të pastreh. Kam parë nuse me duar të lyera me këna e me rroba zie. Kam parë muret gjigante të burgjeve që glabërojnë në lirin në stomakun e tyre të pangopur. Jam rilindur mes epikave të rezistencës dhe guximit. Kam mësuar këngën e liris në frymën e fundit, në vallet e gjakut dhe në fitore. Oh, bashkëkombësi, oh vëlla, mos më shikosi më të dobët dhe të paftë. Me gjithë fuqinë time jam me ty në rrugën e çlirimit të vendit tim. Zëri im është përzier me mijëra gra të ngritura. Grushtat e mi janë bashkuar me grushtat e mira bashkëkombës. Së bashku me ty kam ecur në rrugën e kombit tim për të thyer gjithë këto vuajtje, gjithë këto pranga të skllavërisë. Oh, bashkëkombësi im, oh vëlla, nuk jam më ajo që isha. Unë jam gruaja që është zgjuar. Kam gjetur rrugën time dhe kur s'do të kthehem. Përgatitje Fatos Grubi.